We binne op wei nei it Fries Museum, in syktocht dy't ús bringe sil by de bêste amateurkeunstner fan Fryslân. Underweis komme we fan alles tsjin. Wat is keunst? Hoe lit je je ynspirearje troch Fryslân? En kinne je wol kreatyf prestearje ûnder tiidsdruk? En oan de ein wachtet de beleanning, in eksposysje yn it nije Fries Museum. De sjuery hat út 200 kandidaten al in earste seleksje makke en dy 50 binne hjoed mei har wurk. Kwetsber of folop oertsjûge fan har eigen talint? Wa giet nei hús en wa bliuwt by ús? Dit is Muze. Oeral komme se wei. De 50 dielnimmers dy't yn de race binne foar de titel Bêste amateurkeunstner fan Fryslân. Op basis fan ynstjoerde foto's binne se selektearre. En hjoed meie se ien wurk yn it Fries Museum sjen litte. In skilderij, in foto, in byldhouwurk, in ets, as it mar byldzjende keunst is. Hjir yn dizze seal moat se har wurk aansen bleatstelle oan it strenge each fan de sjuery. Dy bestiet út trije man. Profesjoneel keunstner Remon de Jong, útjouwer en keunstleafhawwer Steven Sterk en direkteur fan it Fries Museum Saskia Bak. We zoeken een kunstenaar die op een hele eigen manier met werk omgaat. Het gaat om iemand die leuke, spannende ideeën heeft, die dat natuurlijk ook weet vorm te geven. Maar die ons eigenlijk iets laat zien wat we niet van tevoren bedacht hadden en die ons daarmee verrast. De beloning is een tentoonstelling in het Fries Museum. Dus je hangt straks in een van die zalen. Hè. Bij kunstenaars spreek je altijd over hangen. Klinkt een beetje gek, maar je hangt in een van die zalen. Fan de 50 muzekandidaten sille hjoed 30 ôffalle moatte. De bêste 20 meie troch nei de twadde ronde. De dielnimmers binne yndield yn 5 groepen. Want dit is as je Ljouwert útride, is dat goed? By Drachten. Bin ik senuwachtich? Ik ben hartstikke senuwachtich, foaral no dy kamera op stiet. Ben je senuwachtich fan ús of fan de sjuery? Dy fan de sjuery, ja. Oké. Nou, se binne hiel aardich, hear. Moai, en de bril ferslacht ek noch. Ja. Dit is myn ynstemming. Hoe lang skilderje jo al? Ik bin mei 59 jier begûn, ik bin no 76, dus en hiel stadichoan is it nei dit ta gien. Ik ha in tiid hân, as der ek mar ien sei fan no dat moatst even dwaan, dan wie stie ik alwer klear mei it penseel om it te feroarjen. Ik bin no safier, ik meitsje wat, ik fyn it moai en dan hâld ik op. De keunstners sette har wurk op en moatte dan ôfwachtsje wat de sjuery der aanst fan sizze sil. De sjuery wit net wa't by hokker keunstwurk heart en mei net prate mei de kandidaten. Waar twijfelen we over? Nou, ik ben wel blij verrast door die eigenlijk. Ja, maar ook collage? door deze. Toch Die ook. met die bootjes? Ja, Ja. vanwege de helderheid van het beeld. De jury deelt stickers uit. Grien sit yn de twadde ronde, read moat nei hûs en oranje is in twivelgefal. Twivelgefallen krije letter hjoed noch in herkânsing. Ik fyn it leuk. It is my twivel. It is, ik fyn it wol hiel sympatyk. Ja. En, mar it sit in bytsje tusken de Ive en Ja, presys. Dit soe foar my seker in twivel wêze. Gaan we hiervan zeggen zeker door? Ja, ik, Ja. Wat mij betreft wel, Ik ben hoor. wel blij Ja? verrast. Ja. Ja, oké. Ja. Dat was alleen al door de manier van presenteren dat het licht en dan ook, daar ga je Ja. toch zo naar kijken Ja. en dat vereist het ook. Ja. Ik denk van ja, ik hier meer in sjen wol, dat er nog meer gebeurt in die Ja, ja, ja. in die Je streep. jij Ik vind vindt hem de gewoon verf te vlak, zeg maar. Ja. Gewoon. Ja. Ja. Dat denk ik Zeg van, nou ja. maar als, als twijfel, ik kan het letter nog eens even hoe her. Ja, is goed. Twijfel dan. 7 in totaal. Ik heb hem. Ik ben groen. Waarom lag jouw schilderij nou? Die lag plat. Ja, waarom? Want nou, ik vond hem zo klein. Ik vond die ezel zo groot. Maar je bent terug. Ik ben door. Bliert? Ja, ik ben super blij. Oké. Ja, ik vind het zo gaaf. Code Oranje. Code Oranje. Dat is een twijfelgeval. Dat, ja. Lang Ze leven moesten, ze omdraaien, moesten ik er heb hele, nog ze moesten er De hele- trillie nog? Ja, maar dat doe ik altijd. Rustig, bro. Ja. Serieus. Oké. Goeie. Jop. Nou, Een heel grote franje kreeg ik oranje. dat is ik een mooie. Goeiedag. De tweede groep. Dit is net zo groot. En hoe lang ben je al begonnen met fotografie? Nou, 20 jaar, denk ik. En wat is dit? Dit is een wetterplassen, dit is bevestigd ijs. Ben ik zenuwachtig? Ja. Ja. Is dit jouw mysterie? Ja, eigenlijk wel. Maar daar kun je niet zo makkelijk over praten, hè? Nee. Nee. Maar... De tweede groep zet zijn werk op en wacht het in spanning af. Maar het eeg van de volslijne jury wordt voortdurend naar één werk te lutsen. Ik werd hier verschrikkelijk blind van. Ik krijg er heel goed zin. Maar het komt ook omdat ik verschrikkelijk hard van naïeve schilderkunst. Ja. En dit is helemaal klopt in naïeve schilderkunst. Het heeft niks voorspelbaars. Het is helemaal uit de sieren schilderen. En het klopt ergens ook helemaal net, maar ja. Je blijft kijken. Ja. Je blijft gewoon de hele tijd kijken. Het heeft natuurlijk wat stripachtigs, ik. Ja. Ja, ik vind het, ik ben ik wel enthousiast hoor. Ja? Dit is wel in- Gaan we daar dan nog lang over doen? Of doen we Nee, gewoon nee, door? dan niet. Huppakee. Ja, huppakee. Oké. Maakt de keuze makkelijker. Ja. Hier word ik wel heel enthousiast van. Wel. Ja, Ja. het formaat en gewoon Ja. wat het is. Je gaat echt nadenken van, nou, is het een lito, is het een foto, is het een foto van iets wat geschilderd is weer? Of hoe is het gemaakt? Weet je Ja, wel? jij wil meer weten. Ja. Ja. En meer zien En dat is eigenlijk. goed. En Ja. Ik bedoel, het onderste, dat is met je het ego, no? Het Ja. ego van het verstand. Ja, ja. Als je dat loslaat Ja? en niet meer niet in het nu. Ik ben nou in het nu met jou. Ja. En Ja. vroeger zat ik wel veel in het verleden. Ja. Daar is heel wat gebeurd in mijn hoofd. Ja. Maar dat je dat niet in de toekomst en het verleden niet meer zo binnen, maar in het nu. Ja. Nou, dat, ja, daar wil je bewust, ik had om bewust zijn. Ik vind het gewoon heel leuk om door die natuur heen te rennen. En dan verbaas ik me altijd wat voor schilderijtjes daar ontstaan. En Ze ik... kon net precies zien wat het wie, hè? Nee. Dus ze blijven er naar zien en dat wie goed. Ja. Nou, Ja. Nou, ik je ben- blauwe buis, dus ik zie je horen wie ik ben. Oh, nou, prachtig. Ja. Oké. Ja. Dag Ronnie. Ja. Hoi. De beste amateurkeuze voor Friesland is voor mij iemand die echt werken kan vanuit zijn gevoel. En dat gevoel op een bijzondere manier vertalen kan in een beeld. Zodat het oerkomt bij de shopper. Dat is voor mij echt de Friese amateurkeuze. En dat is eigenlijk helemaal net meer amateur. Dat is eigenlijk gewoon wat kunst eigenlijk is. Het is heel uitdagend en leuk om mijn kunst dwaande te wijzen. En het is heel erg leuk om dat proces van niks, van idee tot iets te folgjen, om dêrby te wêzen. Just dat ûntwikkelingsproses fan keunst en it eindresultaat, om dat dan te besjen, hielendal te gek. Wêr sitst op lette as jurylid? Ja, as it kloppet, as iets dy rekket, as der iets yn it wurk sit wat der noch achter leit, wat net direkt sichtber is. Dus in bepaalde foto of in bepaald skilderij, dat kin in bepaalde ôfbylding hawwe, mar der moat iets, in djippere laach moat deryn sitte of der moat iets achter lizze, wat it dan ek mar is. Dat fielst. Dat sjochst net, want sjochst it, de afbeelding, mar fielst of dat, wat deryn sit. Nou. De tredde groep stiet klear foar de beoardieling. Pleasure Bird. Stukje tekst, útlis? Ja, Of, nou ynderdaad, ja. Ik soe de fraach stelle, mar do joust al in antwurd. Wêrom soe dyn wurk no thúshearre yn it Fries Museum? Nou, ik tink dat ik mei myn keunst wol in stikje vrolijkheid kin bringe yn it museum. Ik skilder hiel graach mei in hoop kleur, fantasy, vrolijkheid, helderheid. En ik tink dat dat yn it museum wol derút kin springe. Dit is wat Herman Brood light beeldtaal, zeg maar. Ik vind de poging heel mooi, maar het overtuigt mij niet. Ik bedoel, ik vind het fijn dat iemand iets fris probeert, iets stevigs probeert, maar dan moet het ook knallen, vind ik. Dan moet je ermee aan de haal gaan. Beppe. Ja, wat heeft die vrouw meemaken, denk je dan met u? Ja. De focus ligt wel heel erg op Ja, die gewoon ogen het die karakter, de ogen, ja. Oké, dus er zit eigenlijk tussen twijfel en trogging? Of? Ja. Op it nipperke. Op it nipperke, ja. Miskien fûnen se it giel wat te heftich. Hy knalt wol, ja. Nou ja, dat sil ook fan myn skilderij knal aardich ynderdaad. It binne wol echt eye-catchers, dus ja, je hâldt derfan, je hâldt der net fan. Sprek je oan, sprek je net oan. Dus sil sjen wat se in bytsje bringt. Ik sjoch dy aanst. Dank u wel. Hoi. Hoi. Jo binne hartstikke bliid. Ja, eigentlik wol. Ja, se hie ynderdaad in protte meimakke fan, hè, se wie in protte famylje al ferlern en se siet noch allinnich yn dat ferpleechhûs wêr eigentlik net ien foar har kaam. Dus se tearde in bytsje wei, dus ja. De fjirde groep sit alwer klear. Nou, wolkom. Dankjewel. Ik fyn it hiel fijn om neist it wurk wat ik doch, ik bin arts, en om neist dat drokke bestean en neist dat wurk af en toe mysels kwyt te kinnen yn hiel wat oars. Ja. Bist arts, ik freegje man? Ik bin mominteel húsarts yn oplieding. Yn Leiden doch ik de oplieding. En ik kom fan moandei wurken yn it Juliana Kinderziekenhuis yn Den Haag. Dus. Wylst de skilders, byldhouwers en fotografen stean te wachtsjen, is ien dielnimmer al oan it wurk. Hy hat ekstra tiid en help krigen om syn wurk op te setten. En dy hat er hurd nedich. Sjoerd Jan is kok. De oaren binne samar klear. O jee, één vorkje weg. Mar Sjoerd Jan sit aardich yn de stress. En fansels lûkt syn wurk de oandacht. Foar my is it itensieden ek altyd in keunst. Fyn ik fantastysk. Mar ek hoe'tst it fiskje, de estetyk fan it delsetten. Moai fiskje, hielendal bakt, mei in moai gleske wyn derby. Sa setst it del, dat fyn ik al estetyk. Dus ik fyn it wol hiel leuk dat dit derby is, mar ik fyn it ek wol hiel erch ferrassend. Ja, ik ek. En wat ik der hielendal moai oan fyn, is dat hy net probearre hat om op de restaurantmanier, zeg maar, it te litten sjen. Nee, Dus it giet nee. noch in slach Ja, fierder. precies, ja, ja. Nijsgjirrich figuratyf skilderij. Ik ken, figuratyf wurdt snel maklik, mar dit hat, ik krij wol in soart wûnderlike spanning troch dy figuerkes dy't hielendal lyts binne op sa'n hiele grutte steiger en dan sa'n plons deryn. Ja, wat ik ek tocht doe't we binnenkamen, is it no in foto of is it no in skilderij? Ja. Fan ôfstân, weet je wel, omdat dat, ja, dat, die kleur, dat sit der gewoan hiel goed yn. Ja. Maar wat wel mooi is, is dat het niet al te gedetailleerd is. Terwijl je wel, dat blijft wel fascinerend. Je hebt het gevoel dat het er is, maar als je erop loopt, dan is het gewoon kleurvlekjes en dan is het helemaal niet zo precies. Mag ik nou eindelijk een hapje nemen? Ja. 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 Het is al op, hè? Dat is wel de tractatie, hè? Geweldig. Ja, dat is te moai dat ik in keunstwurk opite kinne. Ja. En dat een keunstwurk gewoan einich is. Dat je in keunstwurk meitsje en dan sit je fan, no, op in bepaald momint is it gewoan gebeurd. Ja. Nee, mar dan kinst der wer in oar keunstwurk fan meitsje. De sjuery wie fuortendaliks entûsjast. Beter. Ja. Mar ja, hoe dogge je dat no aanst mei in eksposysje yn it Fries Museum? Ja, dus Stel de winst, hè? Nou ja, ik moet hier natuurlijk wel heel erg over na gaan denken hoe ik dit ga overtreffen. Dat is wel weer een uitdaging. Mar is dat foar dat dit dan eksposearre wurdt? Hoe? Nou ja, kijk, ik heb wel zoiets van als jij gewoon lekker kookt en je presenteert dat op een leuke manier, dan is het wel een vorm van kunst, zo, bijna, vind ik. En stel dat no aanst oare wike de opdracht wurdt fan meitsje skilderij. Ik sis mar wat. Nou ja, dat kan ik ook wel, want een goede kok is heel erg creatief. En ik denk dat ik dat wel ben. Je let op drie dingen, dat is de ambacht, originaliteit en de vonk, de spanning. Zodat de mensen het ambacht beheersen, weten we. Dat mensen het origineel binnen, weten we. Maar die spanning, die vonk, nou, dat zie ik. Ik ben heel reëel. Dus er zijn maar een paar keunstners in een eeuw die het oare talen útfine. Picasso, Mondriaan, Malevich, Rothko. Maar yn it palet fan keunstners wat we hjir yn Fryslân hawwe, dêr kin wol wat oan tafoege wurde. Krekt yn dy minsken dy't in hiele sterke selfkrityk hawwe, selfrefleksje, dêr kin in hiele grutte ferrassing yn sitte. Troch dat, troch, krekt troch dat selfkrityske, dat, no ja, we binne net foar har geweldich. Want dy ûntwikkelje har. No ja, ast dan selfkritysk bist en dan sjochst en dan skilderst troch en dan tinkst wer en dan skilderst wer, dat kin no echt in ferrassing opleverje. Ik soe hiel bliid wêze as der no ja, oan dat palet fan dy keunstners yn Fryslân in hiele goede namme tafoege wurde koe. Goeiedag. De lêste groep hat lang wachtsje moatten. Mar mei no einlik syn keunstwurken sjen litte. Wêrom soe dit thúshearre yn it Fries Museum, fine jo? Nou, ik hoor vaak complimenten van mensen, tenminste zo vat ik het op, dat ze zeggen, nou, dit is de jas van Jopie Huisman. Ik denk, nou, als ze dat erin zien, want kijk, je maakt dit, er gaan nog wat uren in zitten. Hè? Dat vragen de mensen ook altijd, van hoe lang doe je erover, wat voor hout is het? Nou, ik geef dan heel exact antwoord. Ik zeg, nou, 119 uur en 32 minuten. Deze, die bloedt echt oerein. Nee, het Druk bloedt op fascinerend. drukke rollen. Ja. Ja, en de mooie diepte, die Ja, diepte, die lagen door die blijven kleur, over elkaar. Precies. Ja, vind Ja. ik ook. Ja. Ik was hier op basis van de foto heel nieuwsgierig van, je moet het in het echt zien. Ja. Maar het blijft me te veel een jasje, zeg maar. Ja. Verschrikkelijk knap. Te folle ambacht, hè? Ja, ik hoor het. Ja. Nou, daar ben ik het ook wel mee eens eigenlijk. Ja, dit is myn ympresje fan de Aldehou. En ja, dus makke mei drukinkt, offsetinkt. Do bliuwst by ús? Ja, gesellich. Ja, ik ha der nocht oan. Dus ik was wel aangenaam verrast. Dus iedere keer als je die zaal bezig De jury hat syn earste taak derop sitten yn de syktocht nei de bêste amateurkeunstner fan Fryslân. Nee. En dat mien ik echt. It falt my echt net ôf. Want ik, it nivo en it ferskaat en de kwaliteit. 11 kandidaten meie troch, 16 binne keihurd nei hûs ta stjoerd. Je voelt ook aan alles dat mensen daar heel serieus mee bezig zijn. Hè? Dat zie je aan het werk. Tot in de details uitgevoerd, over nagedacht. Ik vond wel dat sommigen echt qua presentatie het een beetje met de pet nog gooien. Ja, maar dat is iets wat je leert als op een kunstacademie. Dat je daarover na moet denken. Maar als amateur denk je daar nooit over na. Mar de kandidaten dy't in oranje sticker krigen hawwe, krije noch in herkânsing. Sy kinne har wurk nochris toane en meie boppedat no tekst en útlis jaan oan de sjuery. Wat wolst hjirmei fertelle? Ja, dit is in reis fan dy persoan dy't op it hynder sit. Hè? En it hynder jout de rjochting oan. En dat stiet foar? Dat sil ek foar iets fan myn eigen wêze, tink ik. As in keunstner freget wat is no dyn moaiste skilderij, komme se hast altyd mei it skilderij wat ik hielendal net moai fyn. Nee. En wat net it bêste skilderij is, mar dan ha se in oar idee fan. Dus, mar ik hoopje dat Of in emosjonele band dy't jij dan net hast. Dus dan, ja, nee, dat bin ik net eens. 11 kandidaten binne der wis fan dat sy troch binne. En dat moat in hearlik gefoel wêze. Hoe oars fielt dat foar dy 23 minsken dy't noch achter my stean, de twivelkandidaten? De sjuery moat tusken de 23 twivelkandidaten njoggen minsken útsykje dy't alsnoch meigean nei de twadde ronde fan Muze. Nou ja, dit intrigeert ons heel erg, omdat, ja, wat heeft die vrouw meegemaakt? Of er zit echt een verhaal in, zeg maar, weet je wel? En dat komt wel over. Die wordt wel echt geprikkeld omdat ik denk van ja, het is niet zomaar een portret, zeg maar. Nee, nee, ik heb het wel met doel gemaakt. Het heeft me echt wel geïntrigeerd, inderdaad. De persoon op zich ook. Ja. Dit is iets waar ik heel langzaam naartoe gegroeid ben. En ik heb een hele periode gehad dat iedereen me zei van ja, maar dit en dat. En dan had ik het kwastel weer op de penseel in handen om te veranderen. Maar ik ben zo ontzettend blij dat ik hier aan toe ben. En hoe voorkomst dan dat het vervelend wordt? Want kleurkes kan ik heel, heel vervelend worden. Heel... Ja, toch een aantal kleuren te kiezen en daar mij verder te gaan. Kun je die zelf in het hokje zetten? Of als Nee. zij van, dat wist ik niet. Nee. Nee, oké. Zit ik een beetje symboliek in, in de zin van krijg je dat, we zitten nou in crisis, nou in crisis krijg je op een gegeven moment altijd weer het locht wat er terug in komt. Daarom heb ik het locht er is, hoe ik het locht er ik zou in hebben. Ga je het inlijsten? Dat zou ik niet doen, maar... Nee, dat soort Maar dingen, dat weet ik nog niet zo goed. Nee. Maar nee, daar ben ik nog heel zoekende in. Waarom dit onderwerpkeuze? Dat is wel echt heel oors is oors. Ja, bewust eigenlijk. Want ik s'nachts dan gisteren op Friesland en dan just al die jachtjes en al die flats en huisjes. En dat vind ik heel mooi. Ik vind nacht mooi en daar heb ik om zacht. Om het licht, dat stralende licht. Hoe daar een stelletje mafkezen op Governors Island zit als Nederlanders. Ja, dat is wel mee te maken. Een fascinerende schilderstijl. Ja, ik ben echt heel blij dat ik zag via ben. Hè, ik ga een tijd gaan dat de marine zei, jongen, dat klopt. Hè, dat begon ik al te verhoren. Wij waren ontzettend benieuwd waarom u er glas voor heeft gedaan. Ja, met zin ontspiegelt glas en dan stoort het niet zo. Ja, het gaat er een beetje overheen, hè? Ja. Maar het ging mij meer om de botsing van... De dei hat lang west. De jury moat no in beslút nimme. Wa giet nei hûs en wa bliuwt by ús? In de syktocht nei de bêste amateurkeunstner fan Fryslân. Die heb ik bijvoorbeeld nog steeds, ja. Hoe Ik hij ook, ermee ja. mee werkt. Foarsitter Saskia Bak moat aanst it oardiel útsprekke. Ja, en dan die ook. Ja, dat Ja. is. Ja, ja. En ik blijf heel erg voor deze. Deze is wat mij betreft wel een ja nog steeds. En deze is wat mij betreft ook een nee. Ja, bij mij ook niet ik. En dan deze niet. Oké. Ja? Ja. We We binne hast oan de ein fan de earste ôflevering. En foar jim is it ekstra spannend, de twivelkandidaten. Jim witte daliks dat jim troch binne of net. Ik wol jim graach yndele yn twa groepen. Ik begjin mei groep ien. Ik lês de nammen foar en groep ien mei oan dy kant stean gean. Carly Houtsma, Henk Procé, Jantsje Bron van der Zee, gean mar nei dy kant stean, dat is groep ien. Vincent van Zeeland, Liesbeth Hartholt, Jos Muller, Petra Wijzerveld, Johanne de Groot en Yvette de Koning. Groep twa mei oan dizze kant stean gean. Teun Speelman, Doeke van der Heide, Simon Pasma, J.R. Teulen, Rienk Houten, Walter de Graaf, Gerard Smit, Foekje Bajema, Hiltsje Bloemhof, Ineke Fokkens, Wiebren Kingma, Kees Kaspersma, Henk Schouwman en Simke Riepma. Dat binne de twa groepen. Wij waren ontzettend verheugd over de kwaliteit. Zowel van de hele dag als voor nu. En inderdaad, voor jullie was het het spannendst. Want jullie waren de twijfelgevallen. We hebben intensief gekeken. We hebben ook intensief met jullie gepraat. En we hebben ook boven nog een hele tijd zitten discussiëren over wie wel en wie niet. Want een aantal dingen waar we naar keken. Originaliteit. Dat is bijna altijd zo in de kunst, maar daar hebben wij echt heel erg goed op gelet. Maar we hebben ook gekeken naar de manier waarop jullie het materiaal beheersen. Beheers je het goed, maar tegelijkertijd kun je er ook mee spelen. Kun je boven het materiaal uitstijgen. Dus dat waren eigenlijk de twee belangrijkste dingen waar wij naar gekeken hebben. En ik ga nu aankondigen welke groep doorgaat. En dat is de groep aan deze kant. En dat betsjut Jim ging naar huis en Jim bleef bij huis op wei naar het Fries Museum. Dit wie de earste ôflevering fan Muze. 20 kandidaten bleauwen by ús op wei nei it Fries Museum. Oant oare wike.